Añára Ruáingga kemfot hás gorí, ere uggúa kafer nái, uggúa Samma nái, uggúa Murung nái, uggúa bedini nái. Ruáinggar bútore kafer asé né ze? Hodún Kiristan óiye hoódde, Allah taala ítarare hedayet gorouk. Eún asé de eri. Andole Ruáinggar bútore bedormi ola, oinno dormo ola nái. Kintu bedormi olar ham añárar bútore bedormi ola golai diyé. Hono dormo olattún eén fúinno né, nizor bafor, nizor maar bugottú gura fuain loi zai mari félai gele, duniyar hono kafer fúinno né, kintu Ruáinggar bútore goillai kaferottún aró hóraf kam. Endilla nizamot ári zargói, mari fúrai diyé, bura bura hamol soler, in kuferi, suri gorer, kidnap gorer, dahati gorer, in kuferi. Ekkán ham nazayez ekkán ham. Manúic uggúaye goijjé dóro, manúic uggúaye uggúa manúic maijjé. Yián nazayez kobira guná. Allah taala touba goillé maf gorí dibou. Kintu manúic maron jayez buli zodi buzíyore maijjé de óile, tamam ulamaye keram ól ettefak, manúic íba kafer. Jayez buijjé de óile. Nicá hoón nazayez, jayez buzí háiye de óile kafer. Jayez buzí háiye de óile. Zuwa kelon nazayez, jayez buzí kelaiye de óile íte kafer. Ulamaye keram ólottú onora fusár goijjó. Jayez buijjó de óile kafer. Zodi eéñte goijjó de óile kobira guná. Jayez buzí goijjó de óile íte kafer ói giyói. Allah formadde, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ó insán zati ól, ما غرك بربك الكريم. Tuáñre hon jiníce dúka diyé, dúka diyóre dure gorí felaiyé de, en Robottún, en Allattún, zibá niki beci korim, tuáñre beci muhábbot goróya, beci doya goróya, duniyat de ahérator mazé beci ador goróya, uggúa Allah asé de íbattún hon jiníce dure goijjé de? Hon jiníce tuáñre dahati goradde? Hon jiníce tuáñre nuazottún dure raikké de? En Allah asé de no né? Hotá hái loi no fari, rizikolla gorídde. Allah formadde, rizik doiya aññí no né, aññí korim no né, aññí Rob no né? Tore الذي خلقك, zibáye tore banaiyé, tore banaiyé de Allah, íbaye tore rizik di no fare? Buçát hoódde no né, Bormát táite 30 kani zomine lese fire lon no fa, eilla ekkán thukil loi femili thiyalla hurak dedde, Allaye no niba? Allaye diya bad de no né? Tóile ze Allaye tore banaiyé, e Allar naformani gorí keéngori tui rizik tuwor? Etolla eilla nomaz no forir. Allah formadde, ما غرك بربك الكريم. En uggúa Allah, zibá tuáñre beci muhábbot goróya, beci, yíattún aró boro ar nái. Íbattú hon jiníce dúka diyóre tuáñre dure loi giyói de? Nomaz no fori keéngori faro tuñí? Endilla Allar naformani gorí maiyafuain ól, añárar decor mazé Arkan hoóde zaga yíanot, Foira Bazar, Cáh Bazar, Boli Bazar, Mongdu, musolmanor maiyafuain sára bazar aiccíl de, íin óilde Arkanor bazar. Endilla forda fañs girar bútore aiccíl de maa boin ól, aijja kemfot ai forda félai diyé. Allah formadde, tuáñre ín dúka hone dilo? Tar zonno ki? أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Allah formadde, aññí tore eéñte bekar banaiyí buli tar zonno ki? وأنكم إلينا لا ترجعون. Tottú añáre eçé ana foribó buli tar zonno ki? Zeén mone hoó eén gorór, duáñt bol asé buli óre, norom mikká faiyót de ítare zulum gorór, Sur gorór. Tui tháijjos né ki? Eéñte toré aññí. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Toré aññí eéñte kéluna banaiyí buli tháijjos né ki? وأنكم إلينا لا ترجعون. Tottú añáre eçé aá no foribó buli tháijjos né ki? Allah formadde. Háñti aá foribó. Allah formadde. Allaye no dórer ri, toré dui din dhél diyé ri. إن بطش ربك لشديد. Allaye no dóre, mogor zaré dóre, taré no sáre. Eén uggwá manúic, zibáye ar ekzonoré zulum goijjé, ítare Allaye sáijje né? Onorá duniyai beggúla áñçai soó, ekzone ar ekzonoré zulum goijjé, zulumor bodola duniyait ói zargói de, ói zagói. Ek buzurg uggwá bóle, ek zagar mazé boói táikke, no, hoóggwá manúic murat zar. Murat zar de eçé, buzurgoré loi faiyaré hoódde, buzurg sáb ze, añáráttu ekká murat mazé are za forer, ara hocí añára, añárálla ekká dua goijjó na ze. Hoódde dua ni, nuar dua foijjó, ari no faillé yó, honótte áñtir gussó no háiyo. Buzurge yó hoiyé dé. Ítara mura bútore táite táite ítarattú hána fúrak fúrai giyói. Uggwá bóle áñtir sóo faiyé. Áñtir sóo zoraiyóre hái félaiyé. Ekzone hoódde, buzurge yó añáráre mana goijjíl de áñtir gussó no háito, aññí no háiyum. No há. Ela zettór mazé sóo ári giyói, sóo ári gilói, maa hondilla fool ói zagói, ela háñti zibá asé íba fool ói giyói, fool óiyoré sóo tuar, tuaite tuaite manúic ún táikke dé, éça, éça ai foóñiccé. Ela bóle mukóttu muk di fúñi fúñi sar. Beggúnoré añctho zon, no zonor mazé añctho zon, zuúne háiye únottún gussor bac uçér uá, ún mari félaiyé baijja baijja. Zibáye uá buzurgor hotá maniyóre áñtir gussó no há, íbare kissú no gorí giyói. Yían yó zibáye áñtir gussó háiye, íbar de asé, háir nái. Allah formadde, إن بطش ربك لشديد. Sobor gor, sobor gor. Toré dui din dhél di diri suri goríbolla, burai goríbolla, kindak goríbolla, Allaye dóribo diya, tottú aroni nái. إن بطش ربك لشديد. Allar dóra, boro dóra, Allar dórattún aribolla kiyá nái. Etolla beggúne añára hoilam fán, thaim bicí no, muktosor gorí, añára nomás no foridde asé, ín bad di, touba goríyoré, Allar dorbarot aiyóre, Allar hañsé touba gorí feli. Aijjó óite loi fañs ottó nomás foijjúm, aijjó óite loi Allar naformanir dháke no zaiyum, endilla Allar hañsé touba istegfar goríyoré, Allar loiyóre añára beggún selendar ói zaigói. Allah taala, Allah formadde, وتوبوا إلى الله جميعا. Ó insán zati ól, tuáñra beggún miliyóre Allar hañsé touba goró. Touba mani ki? Touba mani bóle Allar torof firi zon goi. Allar torof. Naformani ekkán goijjé. Tindán zodi ham gorédde óile manúic íballa kafi. Ekkán óilde, عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه، الندم توبة. Abdullah ibne Mosúde formadde, hóde corom fon nizoré nize, ettór ham kena gorí felailam, ziyánor zoriya añáttun jahannamot za foribó. Allar naformani ken goillám, e hoi cormindogi ektiyar goró. Dusára nombor, الإقلاع عن الذنب, guná ziyán gorór, yíanottún dure zon goi. Zuwa kélor, éilla gaza hoór, nicá hoór, suri gorór, yíanor dháke no zaiyóre, aiyóre, Fakka erada gorí felon, aijja óite yián añí ar no goijjum. Dui lombor, fakka erada goron, yián añí aijja óite no goijjum. Tin lombor, al istigfaru, guná maf soón. Ó Allah, añí gorí felaiyí de, guná gín maf gorí de. Allah formadde, "Istagfiru rabbakum", tuáñra Allattú guná maf soó. "Yursilis samaa alaikum midrara", asmanottún lagatar de asé tuáñlla bóliyore, Allaye asman loi, tuáñr gór loi, tuáñr gaa loi thana fujjal gorí dibo, guná maf soó de óile. Rizikor doroza, endilla beggúnor doroza Allaye kúli dibo, guná maf soó de óile Allar hañsé. "Wa yumdidkum bi amwalin wa banin", fuñzi loiyore Allaye modot goríbo. Duniyat ahérator kamiyabi guná maf soár mazé. Tóile tinnán ham zodi goijjó de óile, tinnán ham, hoón, tinnán. Ekkán óilde córom, córom fon, dui lombor óilde ar no goijjóm bóli erada goron, tin lombor óilde Allattú guná maf soón. Ó Allah, tuáñr guná, "Astagfirullah rabbi min kulli zambi wa atubu ilaih." Eilla Allattún istigfar goron. Tinnán zodi óiye de óile, íba Allah taala guná maf gorí diye, hámaha maf gorí dibo. Zodi bondar hók óiye de óile, sair lombor ekkán jinis asé, sair lombor. Íbar hók ín di felon. Zodi bondar hók eilla óiye, girólla no fo dibolla, nazayez amodoni goijjó, dabol ibar foicá, ikkár foicá, ikkár foicá hamaiyó, girós nái. Toi toba eçé sair lombor ekkán asé. Girós asé de óile, ze jinisor girós tuñí mari goijjó, girósor hók mari goijjó, girósor de asé, ar noóile maf sai felo, ar noóile jinis ín di fela foribó. Zodi girós nái de óile, sóabor niyot sára foór fukurare sodka gorí fela foribó. Sóabor niyot gorí no faribó. Háram mal, iín sóabor niyot loiyóre gorí no fare. Sóabor niyot sára foór fukurare di felaibó. Mosóidot tosóidot di no faribó. Iín loi mosóid bañdí no faribó. Háram mal loi mosóid bañdíle bañdí de ítarattú guná óibo. Dhebalo di no faribó, thoino di no faribó, añárattú e hotá maincé mosala fusár goré. Feno di no faribó. Ki goríbo? Gorib gurubare sóabor niyot sára di felaibó. Tóile toba ói zaiboi. Tóile sairgán ham. Sairgán ham zodi faa giyé de óile toba ói zaiboi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "At-taibu minaz zambi kaman la zamba lahu." Zodi gunáttú zodi tui sóiyi toba goijjó de óile, guná no goré fán. Etolla añárattún Allar loiyóre selendar ói zagói foribó, selendar óiyore Allar eçé zaite, tóile duniyat ahératot kamiyab óite, hás gorí añára Rohingya mozolum ókkol ze dukkót foijjí, éilla duniyat ar honókiya nái. Etolla añárattún Allare beci dóra foribó. Allah taala añára beggúnore Allar ikká ruju óiyore touba gorí duniyat ahérator kamiyabi hásil goríyore jonnotor mustahek óibolla hás gorí ze amol goille añára Arkan faiyum, e amol gorí faribólla Allah añára beggúnore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.